Bismillahirrahmanirrahim. Chers élèves, bonjour. On va reprendre un petit peu notre révision. Je vais prendre cette fois-ci des questions qui ont été données au bac. Alors, le bac 2018, la phrase est: les sites du patrimoine mondial ont été gravement, parfois irrémédiablement endommagés. La question: réécrivez la phrase ci-dessus à la forme active en précisant l'agent de l'action. Dans cette question, vous avez deux parties. Premièrement, vous transformez la forme active et deuxièmement, l'agent de l'action. Alors, patrimoine mondial veut dire Turath al-Alami. Irrémédiablement. Alors, هذه endommagé c'est plutôt تخريب وهذا irrémédiablement ما نقدروش نعالجوا هذاك التخريب. Donc voilà. Alors donc voici les réponses qui ont été données dans le corrigé type du bac. واش proposao, c'est-à-dire les réponses qui ont été proposées. Alors ils ont proposé des mots, j'ai pas voulu les reprendre parce que c'est un peu difficile, mais d'où les réponses sont acceptées. Donc alors je m'abstiens à ça. Alors, moi je reviens ici. Puisque la question vous demande de mettre à la forme active, ça veut dire hadi avec la forme passive. Alors, j'ai écrit le verbe en vert. Entêté, endommagé. Donc, le verbe, les parties du verbe sont séparées. Alors, ici, vous avez été qui est le signe du passif. C'est le signe du passif. Donc, normalement, qui nous l'actif. Alors, هذا le été لازم يتنحى. لازم يتنحى. دونك alors هذه الحكايه الاولى. الحكايه الثانيه عندكم هادو لي زيتوال اللي هضرنا عليهم قبل. قلت لكم هادو الكلمات الزايدين. زايدين ça veut dire quoi? Ça veut dire كي يكوريجيوهم هما في الباك يكوريجيوهم على اساس لو كلاسمون، c'est-à-dire وين تحطوهم. اسكو تحطوهم بارابور وين تحطوهم، اسكو تحطوهم جوست في البلاصه جوست او با. دونك على هذيك راني درت لهم النجوم هكا. الوغ لهنا نكون نعاود نقرا الجمله تاعي. لي سيت دو باتريمون مونديال ont été endommagés par qui? Par qui? Donc cette partie qui est le par n'existe pas. Alors cette partie n'existe pas. Alors c'est pour cette raison que l'élève doit trouver quelque chose à la place. C'est-à-dire qu'il me dira le croisement, il faut que je mette quelque chose ici. لكن النص يعطيكم الكلمة هذه استعملوا. لكن النص ما يعطيكمش الكلمة هذه vous devez utiliser le on puisque indéfini غير معروف. على بالنا بلي قاعدين يخربوا في هادو لي سيت du patrimoine mondial, mais bon, qui exactement on ne le sait pas, mais c'est tout le monde, c'est tous ceux qui font quelque chose. راهم يهضروا على سوريا. Alors donc شوفوا la réponse اللي عطاو في الباك. عطاو parmi les réponses ما نزيدش لي ريبونس كامل، هزيت هادو اللي كاينين في النص اللي عندهم علاقه من النص. هاد الكلمات كاينين في النص هادو لي بارتي باغ اكزومبل. الوغ كيسكو نوز افون شوف هادي عوضتها كي درت لو كروازمون عوضتها بهادي toutes les parties du conflit, c'est-à-dire اطراف les conflits, le conflit. Attendez un petit peu, j'arrange, j'efface le S. Alors donc أطراف لو كونفلي، c'est-à-dire الناس اللي متواجدين في سوريا كامل باش يديروا الحرب باش يديروا الحرب. دونك vous avez toutes les parties du conflit. دونك هذا اللي ما كانش اللي غايب عوضتو بهذا، داكور. ولا هذا عوضتو بالأون بيسك غير معروف، سي لو برونون بيرسونيل انديفيني. دونك في الباك هما قبلوا هذه وقبلوا هذه، داكور. هذا هو اللي نسميوه لاجون دو لاكسيون. هذا هما قالوك عينوا لنا نعتوا لنا لاجون دو لاكسيون. هذا هو لاجون دو لاكسيون وفيه هاد لا ريبونس نيميرو 2. هذا هو لاجون دو لاكسيون. الوغ هاو جاوبنا ديجا على هذه لا بارتي. نروح دركا لا فورم اكتيف. لا فورم اكتيف قلت لكم لازم نحيو هذه لو اتر هذه. دونك الوغ هاي شفتوا لينا توت لي بارتي دو كونفلي اون endommagé. Qu'est-ce qu'ils ont endommagé? Ils ont endommagé les sites du patrimoine mondial. Alors, هادو في زوج, je les ai placés au milieu, après le verbe,
toutes les parties du conflit ont gravement, c'est la manière, parfois irrémédiablement, c'est la manière, endommagé. Donc, ils ont séparé les deux pour mettre les deux mots qui sont en plus. هذه هي la phrase اللي خدموا بها اللي كوريجيو بها الباك عام الاول enfin هو عملوه en 2018. alors قالوا لك يا اما تكتب هكا يا اما تخير لو اون في بلاصه هذا تخير لو اون تكتب اون bien sûr a on a mangé, on a chanté, on a écrit. Donc le on هذا يتكونجوغا كيما il, hein, singulier, il ou la elle. Alors بصح المعنى تاعو لداخل سي ان بلوريال لا علينا في لا كونجوغاسيون دوك يتكونجوغا كيما il. Donc عندنا on a gravement endommagé, parfois irrémédiablement, les sites du patrimoine مونديال. دونك شوفوا كيفاه داروا حطوا الساع غرافمون هنايا ومن بعد هذه هنايا داكوغ ها ورجعت on a gravement endommagé parfois irrémédiablement les sites du patrimoine mondial. قلت لكم هذا وهذا يتكوريجا لو كلاسمون تاعو سيتادير وين يحطوا التلميذ اللي كان جا جوستا سيتادير تقبلت الجمله به هكاك سيتادير سي جوست. الوغ هذا تحط لهنا سي جوست هذا تحط لهنا سي جوست. لو كنت تحطوا هذا ديريكتومون راه غرافمون كيما درنا لهنا ça sera également juste le problème ne se pose pas. بصح انا جبت لكم الاجوبه اللي كوريجاو بها في الباك en 2018. Donc هذه la première phrase. La deuxième phrase c'est en 2019 هذه تاع الاول. Alors هذه la phrase est plus simple que celle-là. Alors شوفوا واش عندكم. هذه عندكم les parachutistes الميداليين démantèlent يفكوا une partie des réseaux de ياسف سعدي. ياسف سعدي شخصيه تاريخيه معروفه هنا في الجزائر. كان عنده بيان سور دي ريزو كان مسؤول على بزاف دي جروب تاع جزائريين يحاربوا في فرنسا. دونك الوغ لي باراشوتيست كي جاو فكوا هاد اون بارتي دي ريزو دو ياسف سعدي. لي باراشوتيست démantèlent une partie des réseaux de ياسف سعدي. Alors réécrivez la question, réécrivez cette phrase en la commençant par... Attendez un petit peu. Voilà. Alors, donc, réécrivez cette phrase en la commençant par une partie. C'est-à-dire, قالوا لكم عاودوا كتبوا الجملة وعطاكم غير الكلمة هذه. داكوغ أنا كي نروح نفرز روحي نفرز لا فراز واش نلقى لي باراشوتيست سي لو سوجي démantèle c'est le verbe et il est au présent. Une partie, لو كان نهزها وحدها ما تخدمش. Donc une partie des réseaux. D'accord, c'est un complément. هذا c'est un nom qui complète هذا, c'est un complément du nom. وهذا c'est un complément du nom تاع هذا. Donc هذه كامل تروح مع بعضها. Donc une partie des réseaux de ياسف سعدي تروح مع بعضها. بصح هما كيف داروا لكم قالوا لكم غير هذه الكلمه هذه باش يشوفوكم لكن تعرفوا كان تعرفوا بلي هذه لا بارتي تروح مع هذه ولا هنا. دونك راح يكون اختبار باسكو كاينين تلاميذ ما يكتبوش هذه لا بارتي يخليوها لا فان ولا يحطوها او ميليو ولا ايتترا. دونك نتوما هذا سي لو سي او دي سوجي فيرب سي او دي كي ندير هكا داكور تخرج لي هكا. الوغ اون بارتي هاي هنايا نكمل دي ريزو دو ياسف سعدي. regardez et باسكو هذا سي لو بريزون هزيت انا اتر حطيته في البريزون داكور ومن بعد زدت له لو بي بي تاعو ومن بعد زدت له لو او هذا تاع لاكور اللي يروح مع اون بارتي داكور سي لو فيمينا. دونك il s'accorde باسكو عندي هذا الاي. دونك ترجع لي اون بارتي دي ريزو دو ياسف سعدي اي ديمونتلي par les parachutistes. Donc la phrase هذه سهله باسكو عندك سوجي عندك فيرب بصح هذه كامل لعبوا بها في لا كيسيون. هذا ما كان جوست باش يشوفوا التلميذ اسكو يقدر يكون انتيليجون et il répond à la question ou pas.